Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali pada channel Bunda Siput. Dalam kesempatan ini Bunda akan berbagi ilmu bagaimana cara mengatasi batuk dan pilek, di mana penyakit ini bisa menyerang anak-anak maupun orang dewasa. Pemirsa, untuk membuat obat herbal ini Bunda mendapatkan dari ibu saya waktu dulu, yaitu dari bahan bunga belimbing wuluh dengan gula batu. Pemirsa, ini Bunda sudah mendapatkan bunga dari belimbing wuluh dan sudah mempersiapkan gula batunya. Baiklah pemirsa, marilah kita segera mempraktekkannya. Namun jangan lupa terlebih dulu untuk klik like dan subscribe. Terima kasih sebelumnya. Untuk membuat herbal ini, Bunda mempersiapkan wadah semacam mangkok tapi dari bahan aluminium. Selanjutnya kita ambil bunga belimbing wuluh yang masih ada tangkainya, kurang lebih 10 gram. Sisanya akan Bunda buat esok harinya. Karena dalam mengobati batuk ini harus disiapkan herbal ini sekitar 2 atau 3 hari. Bunga belimbing wuluh dalam mangkok kita cuci bersih ya pemirsa, supaya debu-debu hilang. Kemudian 1 ruas ibu jari gula batu kita masukkan. Selanjutnya kita siapkan dandang atau alat pengukus yang di dalamnya sudah berisi air kurang lebih 2 gayung. Kita rebus sampai mendidih terlebih dahulu. Selanjutnya bunga belimbing wuluh dalam mangkok bersama gula batu kita kukus kurang lebih 25 menit. Sudah 25 menit ya pemirsa. Kita lihat bunga belimbing wuluh yang kita kukus bersama gula batu sudah keluar airnya. Airnya berwarna merah seperti sirup. Selanjutnya kita matikan kompor dan mangkok kita ambil. Seperti ini ya pemirsa hasilnya. Selagi masih panas, bunga belimbing wuluh ini ditekan-tekan ya pemirsa, agar air yang ada di dalam bunga belimbing wuluh ini pada keluar. Seperti ini ya pemirsa. Dan inilah hasilnya, air yang keluar dari bunga belimbing wuluh. Berwarna merah seperti sirup. Anak-anak pasti suka, apalagi orang dewasa. Rebusan air bunga belimbing wuluh ini bisa diminum 3 kali ya pemirsa, pagi, siang, dan sore atau malam. Demikianlah pemirsa proses pembuatan obat herbal, yaitu obat batuk dan pilek. Semoga praktek hari ini bermanfaat untuk kita semua. Sampai ketemu di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.